Hello, my people. Una welcome back to Patience Blogs. I don come back. Make I give una the latest update as e dey hot. No be small thing o. Uche Maduagwu don fall out like this. He say Davido dey talk am say he don marry, he don marry, he don marry. Say, but there is nothing to prove. Now I come say, ah, what about the pictures and all that wey don post? He say that one no dey enough o. He say Davido need to bring confirmation video to tell us say he don really marry Chioma. He say because for the Igbo culture, Igbo men are very, very proud to show up their wives. They like to show it off. Why is it that Davido is not showing the marriage this thing? Now say upon no way the one wey today no don show. For even if you go to Davido biography, you go see am for there. Even for Google, he even dey say he don marry Chioma. My people, now he come dey give us latest explanation. Say that one no be wetin count. Say wetin count like this now. Now be say he wan see the real wedding video. Hey! Anyways, before I go drop my two cents, I want make una listen to wetin Uche Maduagwu talk. Before I go come carry una go the other news. No be small thing o. Make I dey rub my lip gloss. Make I show una the video now, alright? Watch it now. Alright, listen to it. We don't tell ourselves the truth in this country. We don't tell ourselves the truth. In Igbo culture, when a man marry a woman, you show her to the world. Some people are saying, shebi they wear ring. Hello, for Nollywood, actresses dey wear ring, wedding ring. No be person talk say honorable don marry am when he begin show us ring. When we later know say dem give am breakfast. Excuse me, I'm calling on David. This woman has been through a lot for you. If you don marry this woman, there's nothing wrong coming out and making a post addressing her as Mrs. Adeleke. It's a thing of joy. No be something wey be say person go dey hide. I've never heard this kind of thing in my life before. Excuse me, let us do things rightly. If you don marry this woman, come out and tell us. It's a thing of joy. People will rejoice with you. No be something wey be say you go dey hide. Hello? Hello? All right, una don hear the gist now. Okay, now me I wan drop my own two cents as e dey hot. You understand me now? Hey, because the dragging don dey start like this now. E dey demand for video. But remember, there are a lot of proofs. I know say you talk am say they show tattoo, say they tattoo their hands. Oh my God! Remember, if you dey fight for this woman, remember say she has gone through a lot. This is not the time wey you go take do all this one. You wait small now. At least you don see am say they don show us for Wikipedia. They show us say Davido biography. E show say e dey as e don marry Chioma. That one dey there. And also with the pictures of the family of Chioma, the umunna and umunne, all of them show am. We know say Igbo people, they like to dey show if they marry. Yes, Igbo men, when they get married, they want to show it to the world. Yes, that's true. Abi, my brother, we don't want you. Take a deep breath. Take it up. Up again. Then relax it. Thank you.